Comunidade suku rasa pronto fo confiança bakai rala Senana Gusmão atu sai primeiro ministro e retina riung rua Ronulo Rasantolo. Ia visita sekretario geral Partido CNRT Francisco Calvo Adilai nebe representa Kairala Sanana Gusmão ia suku rasa simuho antusiasmu husi komunidade ia suku refere. Francisco Calvo Adilai hato Sanana Gusmão nelefuan agradecimento ba komunidade ia suku refere tamba kontribui ona ba vitoria ia eleição presidencial foi en la laisne. O estrutura sira lore agona nanara ato obrigado agradecete a teves vaimi hututu. Nebe mako ingene balu karie uma balu henata balu karba peska hera sira hutu nebe ma fona voto ba iha abu horta ami ato amne obrigado e mi hutu pronto ba voto ba bonana lai a cara kala koe abonana ba primeiro ministro teves ka Representante Juventude e Suku ne declara pronto ato serviço e terreno nune belelori vitória bakai rala Sanan Gusmão e a eleição parlamentar tinan riung rua Ruanulu Resintolu. Haulura joven se jamudo ko katua sanana bodi luta tamba nia ma bese bele se desenvolve ita ne rai ita ne nasau pa futuro ne bedia ami grupo usi your transport se apoio na fati kair limang na fati serviço makas po juventude ina naman tomak po ia los palos lara ami se apoio katua sanana awang sabaui imau jong mas kuliah kata tumba unidade nasional reforça a bonana olha quan ida neve mahau bona bami makidane ema iha direti atu hidi partido mai be a bonana ma iha direitu baitania butu tamane ma kami amutu se apoio a bonana da primeiro ministro. Antes nemo sekretaris jeneral Partido CNRT Francisco Calvo Adilai ho equipa visita komunidade ia soru no promete sefo apoio material desportu ba juventude sira. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.